ya Bujumbura, ukaba wahoze urongoye idiyoseze yacu ya Ngozi, ukaba duteye iteka ukaza kudufasha kwigina iyi sabukuru imyaka 75 paruwase Buranira imaze. Turaguhaye ikaze. Bubahwa mwese basaseredoti bihayimana, namwe muri mu nzego zitandukanye z'ubutegetsi bw'igihugu cyacu, bakristo mwese, turi mu kanyamuneza kuri uyu munsi. Yubile y'imyaka 75 itwibutsa byinshi, ikaduha akayukenguruka, bwabo kandi kaduha akaryo kukwirimbura, kuko buri imyaka 75 n'ivyononekaye si bike. Ni umunsi kandi rero gusaba ikigongwe. Turakeza umwungere mukuru wa diyoseze nkuru ya Bujumbura, kuko uyu munsi arumije neza imyaka 45 yatuwe mu yanga ry'ubusaseredoti. Turakeza abasaseredoti bagira yubile y'imyaka 25, bakaba ari 5, kandi bakaba batiwe n'uwo mwepiskopi nyene. Mwaka wa 2001 yari mwepiskopi Samuragwa wa diyoseze ya Ngozi. Turaboneraho n'akaryo ko gukeza abakristo baramutse bagira yubile. Hariho abagira yubile y'amavuka, abakristo bo ngaha mu paruwase ya Buraniro canke barakukira paruwase Buraniro, muri uyu mwaka bashika imyaka 75. Hariho n'abashika imyaka 50, hariho abashika 25. Aho hose turabakeje tubipfuriza yubile nziza. Turakeza kandi n'abo bose bamaze imyaka 50 bubakanye canke 25, n'umunsi mukuru wa yubile yabo, nabone turabakeje.